Aitibiyung subdivision te Khelma tu Kuki aro Zeliang mili na thakia bosti ase. 1906 pra bosti established kurina ahia. Kintu iman sal piche te bi sorkar pra iman neglect kurina ahi ase kuishe. Aibi detail support reporter Atuna Lode. Etia moi Khelma bosti te ahina ase. Etu Nagaland last bosti ase. Yate etu bosti pra 3 kilometers jaise koile tate Dima Hasao etu Assam te punchi jabole laga. Etu Khelma bosti tu 1906 te establish kuri kena takan 2006 te Centennial Jubilee bi takan etu mani kena etia 117 years takan bosti establish kuri kena etia jai ase. Moi logote etu bosti laga opor te hoile bi ki ki planning kuri kena ahi ase, government laga side phale pra hoile bi etu laga details janibo. Moi logote council, Khelma Village Council member bi ase. To first of all, moikhan ke etu moikhan jani paise ki etu township banabole laga bi ekta planning kuri kena ahi thakise hoise. Etia more than 116 years nisna bosti establish kuri kena jai ase. To etu model township kuribo karne bi apni khan bosti manu hoile bi government laga side phale pra kinika etu town banabole laga planning khan bi kinika kuri kena etia tak ahi ase, etu moikhan ke olop share kuri dibi. Thank you. Aji bishi khushi paise. Aji to first time ami khan bosti te media pungcha ase. Etu pra bishi khushi paise. Aro ami la naam to L Suona Saituai. Aro Khelma Bosti Village Council laga member bi ase. Aro ami khan bosti tu 1906 te recognize hoise. Etu time te tu Nagaland bi koa nai, NEFA koi kene ase, North East Frontier Agency koi kene. Aro eneka buhi buhi kene ami khan laga bosti tu dangor hoise. Etu time te 100 ghor bishi hoise, 127 household hoise 1994 phale tu. Aro ami khan bosti te township khuli bole 1986 te Nagaland town surveyor khan ahi kene aro pillar khan bi demarcation boundary khan demarcate kuri kene pura pillar khan bi lagaise. Aro EAC ki aro AS, etu time te first time te EAS posting kurise. Aro etu piche te EAC aro cum border magistrate dibo koi kene Nagaland government pra building bi olop shuru kurise. Etu piche te etu kam tu rukhi jaise. Aro township laga bi 1986 te Nagaland town surveyor khan ahi kene boundary pillar khan bi sob lagai kene kurile bi etia tok etu town tu develop kuribo para nai. Aro bosti te dusra dusra development khan to paise, medical bi sub center paise 1980. Aro etia tu health and wellness center koi kene ase. Hoile bi staff tu charjon he ase, including chowkidar. CHO ekta ase, ANM nurse ekta ase, aro female attendants ekta ase, aro chowkidar. Etu charjon he ase. Shuru time te etu sub center dia time te bi iman he charjon he staff to thakise. Aro health and wellness center hobole upgrade kura tu 2019 te hoise. Hoile bi etia facility khan bi sob bi pa nai. Ami khan jana nisina hoile bed khan bi nai, aro ANM nurse bi khali ekjon he ase, aro attendants bi ekjon he ase, duijon hobo lage, aro delivery room khan, aro pani khan, etu khan ki ki facility na pungcha tu ami khan bishi suffer kuri ase, dukh kuri ase, aro medicine khan bi sufficient nai, aro staff khan buhi bole quarter khan bi etia bi nai. Etu pra staff khan tu ketiaba ahile NKU te, nohole kunba la ghor te, bosti te eneka buhi kene thake. Aro ami khan laga bosti te electricity khan bi paise etia tu, aro Airtel tower khan bi paise, hoile bi etia tower bi khali kotha kuri bole etue bhal ase, data khan nachole. Aro kiman bar upor te technician khan logote aro engineer khan logote complain kurile bi bhal pra cholabo napare. Kile mane ajikali to student khan bi kunba online te kiba kam kore, school pore, ki ki bosti manu kun hoile bi online te bishi kam hoi jaise. Etu pra ami khan tower khan bi data to bhal pra cholibole etu bi government ke request kuri ase. Aro school bi paise, etia to hoile bi school building khan bi iman bhal nai. Dusra bosti nisina school building khan bi thik nai. Aro staff bi pas jon he ase etia teacher khan. Etu pra sob development to bhal pra na pungsa nisina ase bosti te. Etu pra department khan ke request kurise sob facility khan dibole. Aro ami khan bosti te rasta to banaise, bana to hoile bi rasta bana khan bi iman thik nai. Etu sal banaile 1-2 mohina piche te nohoile next year ene ek sal piche te sob ulai jai. Etu khan bi bishi ami khan dukh paise. Aro rasta bhal na hua karne manu khan bemar hoile yate medical staff khan pura na thaka nohoile medical medicine khan thik na pa karne manu khan bishi dukh pai. Aro ami khan bosti pra Jalukie jabole rasta te dolong khan bi nai. Ajikali to jene tene dry season te to gari to jabo pare, hoile bi rainy season, especially rainy season te to hoile gari jabo na pare. Aro tani tani kene rusi pra bandibo, aro tanibo, piche pra dhakka maribo. Bemar manu loi ja time te bishi digdar pai. Aro eneka hoi kene ketiaba to nodi te bridge na thaka pra nodi par kuribo na pare, aro tate rukhi jai, aro kunba bemar manu tu rasta te muri jai, delivery khan bi rasta te enika hoi jai. Etu pra ami khan area te bishi suffer hoise, bishi dukh to hoise. Aro ami khan laga township laga tu 1986 te Nagaland town surveyor khan ahi kene boundary khan sob pillar lagai kene thakise. Aro ami khan laga township area tu bosti pra east phale dise, Sailim aro Khelma bosti majote. Hoile bi etia bi bhal pra ekko kuribo para nai. Border magistrate etu bi ekbar to dibo, aro building khan bi banabo koise, hoile bi etu khan bi etia sob rukhi jaise. Ki pra rukhise, ki hoise, etu khan bi bosti manu khan to bhal pra to najane. Hoile bi etu etia government khan to sai di kene area unit laga headquarter hua pra ki ki facility khan to bhal pra napaile to manu khan bishi dukh pai. Aro poila koa nisina main to rasta aro medical aro ajikali to tower aro etu current etu thik hobo lage, nohoile tu poila jamana nisina nohoi, ajikali la generation tu etu khan nathakile hobo napara hoi jaise. Etu pra sob department, government la department khan ke request kuri ase. Bosti tu 1906 te recognize hua tu etia tok saile tu keneka development ase, ami khan bi kobo napara hoise, ki ki nathaka ase, ki ki development tu thik nai, etu khan tu koi kene bi khotom nahobo. Etu pra sob department tu government pra sai kene ki facility pabo lage bosti te, etu khan dile tu ami khan bishi khushi pabo koi kene, aro bishi etu strongly ami khan government ke request kuri ase, sob department phale ami khan laga bosti sai dibole, development hobole, etu ami khan onurodh kuri ase. Aro etia bosti to saile to 1906 te recognize hua nisina nohoi, notun bosti nisina he ase. Moi ekta ine hudibole mon tu, etia township nimite bi mati bi di kena ase koise. Kiman apni bosti manu khan kiman mati, kiman acre nisina di kena ase? Etu acre hisab te ami bhal pra kobo napare, hoile bi ephale 1 kilometer dise aro ephale 3 kilometer nisina. Kiman hectare hobo etu tu ami bi calculate kuribo napare. Aro lagile to ami khan aro jaga to dibole mon ase. Government side phale pra etia eku takan etu ahi kena etu township bi kuribole laga eku plan tu apni khan eku huni ase na nai etia? Etia tu etu township planning tu eku nahuna hoise. Government pra ki planning kuri ase? Etia thana bi banai kene ase, hoile bi etu police khan bi nahe, aro pura jungle hoi kene ase. Pura development tu neglect nisina hoi ase etia. Ki hoise ami khan bi najane, reason tu kobo napare. Water supply bi besi dorkar ase ami khan bosti te. Etia moikhan yate ekta purana bosti 1906 pra establish kuri kena aha. Etia last village etu Nagaland Atibung circle te etu Assam border kura laga etu last village ase Khelma bosti tu. Kintu etia taikhan koi ase 2010 te state government hoile bi etu township banabole laga planning hoile bi mati khan bi ahina sai kena bosti manu pra bi 1000 acres nisna donate kuri kena etia ahi ase. Kintu etia 2023 hoi jaise, hoile bi EAC cum border magistrate hoile bi dhalibo nimite taikhan etu office bi, police post, police thana bi banai kena ase. Hoile bi etia apni khan age te dikhai dia nisna sob building khan hoile bi jungle hoi ase. Etia taikhan etu yate Khelma bosti te thaka khan hoile bi manu tu hudai sal population tu increase hoi kena bosti hoile bi increase hoi ase, aro taikhan etu yate center ekta banabole laga plan sapna etu 2010 te khwai dia laga tu etia chupchap hoi ja nimite taikhan hoile bi ki ki government development hoile bi napungcha nimite taikhan hoile bi state government ke appeal kuri kena ki ki facilities aro government development bi dibo lage, etu taikhan ke bi sai dile bhal hobo koi kena etia village council members yate Khelma bosti khan bi etu government ke appeal kuri kena ase. Aji nimite imane ase, moi Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV, Khelma.